Cóoror bútore gulhái gulhái roiyé, ite yián fusár goríle de, itar bútore, ite fusár gorónor motolob óiye de ki, cóoror bútore gulhái gulhái tákonor zoriya, itara Mog ókkole military re mari no fare en hoó de. Lekin military te ekkán ciz asé de ki, Mogor handor uore, da asé Hasin sábe, da asé Jammoinna cúrur fundor hákkor mazé da asé, berengan buá goré di du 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 guli solail hoó de, military ye Mogor fundor hákkor mazé da asé guli buá goré diyóre solat de, yián. Military re mare, military no marer motolob, military át bukot di roiyé morer. Lekin hítara Mogore no marer motolob, hítarar kosúri ítarar fiçót tulí der de yián, ítara ot no fa. Furassa fori giyé de. Buzte morgan, duniyaiye furassa dóri felaiyé. Moge goijjé de yián. Mondur gano duniyaiye furassa dóri felaiyé, ya Moge goijjé de yián. Ya Moge zodi, Mogore zodi mailló, duniyaiye mati no faribó. Matiló, insaniyotor dol gorí mati faribó de, uán no faribó. Ziyán kosúr sára táite zeéngorí matito, kosúr óiyore éngorí mati no faribó. နေ ထွက်သွားဖို့ လမ်းကြောင်းတစ်ကြောင်းပဲရှိတယ်။ အဲ့လမ်းကြောင်းက ဒီကမ်းခြေပဲ။ Cóorottú neeli dáibo golla, bana ekkán rasta asé de, yián óilde ki cáiçor gura, ar honó rasta nai. ဘက်ကို သွားလို့လည်းမရဘူး။ တောင်ပိုင်းကိုလည်း သွားလို့မရဘူး။ မြောက်ပိုင်းကိုလည်း သွားလို့မရဘူး။ Uttor mikká, dokkín mikká zaibar zaga nai, fub mikká zaibar zaga nai. ဒီဥစ္စာကို တော်တော်လေးကို ဆွေးနွေးတယ်။ ခင်ဗျားတို့ ထွက်သွားဖို့လမ်းကြောင်း။ ဆိုတော့ သူတို့ ကျွန်တော့်ကို မြေပုံလည်း ဆွဲပြတယ်။ အကုန်ဆွဲပြတယ်။ အကုန်ပြတယ်။ Tará de asé añáre bong banaiyóre, tará añáre de asé ki gorí, meri bong banai, yáni ki nokcá banaiyóre hoódde, ficóttu far, zaibar zaga nai, ikká hoçé zaiyum. Uttottú yó zaibar zaga nai, Mog. Dointtú yó zaibar zaga nai, Mog. Fosím mikká hál. Tóile yíanot hál faraiyóre zodi nalot zai faridde óile, añáralla hál asé de, añára hode ítaralloi gom gorí suini gorí saiyí, no háçer. ဒီနေရာမှာသွားရင် သူတို့ဘက်က ထွက်လိုက်ရင် အကုန် စစ်တပ်ကြီးပဲ။ စစ်တပ်က ပေးမထွက်ဘူး။ ဆိုတော့ သူတို့မှာ ထွက်ဖို့လမ်းကြောင်းက ဒီကမ်းခြေပဲရှိတယ်။ ဆိုတော့ အခုနက ကျွန်တော်ပြောသလို ဟိုပေါ့နော်၊ ဒီကမ်းခြေကနေ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ဘက် သွားလို့ရမယ်။ ဆိုတော့ လွန်ခဲ့တဲ့ 2017 က လူ 7 သိန်းခွဲ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်ကို Bana bordaror yían hál háñsa baade ar honó zaga nai. 2017 mazé အိုးအိမ်ပစ်ပြီးတော့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် ထွက်ပြေးသွားရင် ပြန်လာရာလမ်းကြောင်းက သူတို့အတွက် မကျိန်းသေဘူး။ ဆိုတော့ ဒီလမ်းကြောင်းကို သူတို့မရွေးဘူး။ 2017 ze manúic giyói, manúic hín decót mazé abbar aibólla rasta yían no raké hone, Mog ókkole. Ibá yó hoiyé de yían thík kekkíni gorí. Yían buddí gorí no hoilé ar hoibar chance no óibo de. Kiyá Mog ókkole Musolman zodi intu aibólla Bormaye investigation gorí, basi kuçiyóre hode 2000 anim, 5000 anim, zodi yían hoilé Mog ókkole eçé hortal goré. Te hétolla rasta yían bon ói giyói. Giyé de ar aibar zaga nai, fot bon gorí felaiyé Mog ókkole. Te hétolla manúic ín cóor sári zaito no sádde, ibar hotá. Ubare hol hái buzái diyé. ငါတို့ ဒီမှာပဲနေမယ်။ အသက်လုပြီးနေမယ်။ ဘယ်ကြားထဲမှာ Añára eçé táikkum de, eçé foran diyum de, zindi bosór tákiyum de. Añára no zaiyum. ဆိုတော့ သူတို့ကို safe passage တစ်ခု ဖွင့်ပေးတယ်။ ဥပမာ မြောက်ပိုင်းကို သွားလို့ရအောင်၊ တောင်ပိုင်းကို သွားလို့ရအောင် AA ကနေပြီးတော့ ဖွင့်ပေးနိုင်ခဲ့တယ်ဆိုရင် ဒါ ပြဿနာမရှိဘူး။ သူတို့ကိုယ်တိုင်လည်း ဘာမှ ဖွင့်ပေးလို့ရတာမဟုတ်ဘူး။ ထွက်သွားဆိုရင် ဘယ်ကို ထွက်သွားမှာလဲ။ AA zodi tará zodi zimmadari gorí loi zadde óile ocubida nai de. Aine, zodi tará ki tará zadde óile beci ocubida asé. Tará endilla zaibar honó surot nai. ဟို ဒီအိမ်မှာမနေတဲ့ ထွက်သွား။ ကျွန်တော် နောက်အိမ်တစ်ခုတော့ ကိုယ့်ကို စီစဉ်ပေးရမယ်လေ။ Gór yíanot no tákis, neeli zagói, hoité arekkán gór zimmadari gorí diya no foribó né? ခဏလေး ဒီမှာ ပြီးရင် ပြန်လာလို့ရမယ်ဆိုတော့ ဟိုက တစ်ခုတော့ ကျွန်တော် အာမခံချက်ပေးရမယ်လေ။ ဘာမှမပေးတော့ ခင်ဗျားတို့ ထွက်သွားဆိုရင် ပေးလိုက် Kessú no diyóre zodi, kessú no diyóre, durot tuáñra neeli zagói hoilé. သူတို့ကလည်း တကယ့်ကို ခိုင်မာတဲ့ အဖွဲ့အစည်းတစ်ခုလေ။ အခုပြောထားပြီး ကြေညာချက်မှာ သူတို့ စုံစမ်းစစ်ဆေးမှုတွေ လုပ်မယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ဒီစုံစမ်းစစ်ဆေးမှုတွေကို ဟို အဖြေထွက်လာတဲ့အထိ စောင့်ပြီးတော့ တစုံတရာ အဲ့လိုမျိုး စောင့်ကြည့်မဲ့ အနေအထားမျိုးရှိလား။ စောင့်ကြည့်ပြီးတော့ အဲ့ဒီဟာကို ပြန်ပြီး အဖြေရှာမဲ့ ပုံစံမျိုးရော။ E bagiye de asé, ítara yó investigation gorér, yáni sunzeng gorér, hone ke maijjé de, kengori maijjé de, mani policy hárar kengori maijjé de yían hoilé, duniyai biccác zaibo de. Duniyai biccác ar bangore, gori yían hoddúa, toi de asé duniyar ar banga bái, ibán tomacá yían hodde, toi e bagiye de asé demak hárai sar na hárar dúa. Kiyá agor esbab ziín asé, ín ibáye hoi félaiye hísabe, oçé ar zobinor mazé gilé háraibálla ítara kessú no fare hísabe, e bagiye to demak di sar, héton foijjonto entezar gorónne, tuáñra e bagiye de asé sunzeng gorí ki juab de? စဉ်းစားထားတာရှိလား။ ကျွန်တော်ပြောပြမယ်ဗျာ။ ဒီဥစ္စာကို စုံစမ်း